Okay. Mose kwi-previous post yami nditshilo into yoba this week sibhizi ngo-witness A, B and C. Namhlanje bekubhizi uwitness A. So uwitness A oye watsho into yoba wafumana i-call eyathi makakhawuleze afike beno-witness B eBrimley since bezi-investigators malunga ne-crime yayiyenzeke eBrimley. Babaleke baya khona, xa befika khona bafika so khona abantu abayi-3 ababotshiwe. Omnye wabo abambizi ngegama because they could not link yena kwi-crimes ezo. Uye wavela njengomuntu nje waye bakhaphile because wayehamba nabo phofu because wayene-tire puncture somewhere. Then ababayi-2 nguMusa Kekana plus oyi-warrant officer oliphoyisa warrant officer Michael Puletau kwi-offices zo-detectives eJoburg Central. Phofu ke bebanjwa nje bahamba nge-Mercedes Benz iViano i-fucking car. So phofu kabani ke yona ka-warrant officer. So warrant officer une-Mercedes Benz ibhasi. Well and good. Enye yezinto abazifumana apho zi-15 cartridges. Intoni cartridges? Zizinto okuthi xa kuduyulwa ziphume ziwele phansi. So bazidobha zafakwe eplastikini ngongathi bebelahla umkhondo, but zizwe zabanceda nabo bazilinkwe to certain guns. And then the other things bentshilo ndathi kwafuyana notilili because it means abafana xa besemsebenzini abasebenzisi izifoni zabo zamanyanyani ngoba ziyatraceka mosoni bawufez bekephi hamba phi wayaphi. So otilili aba abanam umkhondo ncam. So well and good basukile ke baqala balekela eVernaging seseVernaging ke kodwa Vernaging kune CCTV ezathi xa besenza investigations zabo ziba pick up into ba aman from I think nge-12 bokune communication ezithile ebebezenza communications ezo ezefonini kaTawu warrant officer ezezalinka bani uKatiso Molefe. Ulinkwa njalo uKatiso Molefe apha into yoba u-involved kwezi matters ezithizeni. Okay, so imeda i-case into za into communications zakhona chats zakhona nje zezoba maybe okanye we are sorted okanye sibone as and when besiya kwezo ndawo because before ezawubulawa lo amanswati nge-17 baqale bascout bacheka i-coast bamane bemcheck into yoba uphi uhamba njani ungena njani into yoba nasemsebenzini nani. So kwi-CCTV ziyavela ke imoto ezezalinkwa to certain individuals. Enye yemoto evela apho kuvela i-I-20 ekuvela ingathi imoto ibi hijackiwe vele yona iyavela apha yiyo futhi ngathi even nangelanga bekuyobulawa ngalo uMr Swarty yiyo bebehamba ngayo. Mr Swarty bekehamba ngevan egrey siyazi ngoba si-4x4 ke thina ne. And then ike yavela nayo le do ibanjwa eBrimley but ike yavela ku-CCTV yakwizitrato zako QTech khonapho eVernaging ibhasi le Mercedes Benz. And then kuvela nane C200 Mercedes Benz zimoto ezeza xa zilinkwa zatriseka back but ke phinde kuvela into yoba umcimbi we-number plate bayayikhipha bafaka i-number plate wrong nakhona for uthini for ukulahlisa umkhondo. So into esayifake ukhethi kwezi zinto emlinkile not ukhethi I mean uKatiso into emlinka apha ulinkwe intoni i-communication yakhe between yena no Puletau. Nakhona kwenze njani because uPuletau seke banjiwe that's when they managed to access certain information through ifoni kaTau. That's how they got to know into ba what's what. Well, so into ke ngokuzoba strange the first day beyo appeara court bafumana isupport esisimangaliso. Usually mose xa umuntu engumgila mkhuba ebulele umuntu nani oyena muntu bazawufumana isupport ngizingaba ba-agree kubone abatshonelwe imowners nani into ba kulwela into ba bangafumani bail kulwela into ba mabagwegwe mabathintini. It was the other way around. Abona abantu bafumana isupport ngabo baveli ngathi bayimigila mkhuba. And baze bafind out into yoba kuthiwa yayigcwele i-court into nje engumangaliso. As a result kweba abantu abazobasupporta kuze kukhona namaphoyisa nakakade of which baze ba-intimidator naba abazi-investigators.
bathi sebesuka ke ngoku apho xa bebona into yoba imani kwenzeka ikubone indlela okwenzeka ngayo phofu uwitness A bekehamba ngemoto yakhe nowitness B ehamba ngemoto yakhe behamba nezinye kwi-colleagues xa sebeze behamba bebuya barealize into yoba ngoba uwitness B, guys, I'm so proud to say this one, uwitness B liphoyisa i-investigator yomntu ongumama. I'm so proud of this part. Andizayiphinda futhi ngumntu ongumama i-female barealize into yoba mabamhambise nanezinye zecolleagues engathi ezimbini mazingene phaa kuye just for into yoba afile safe nyana. Hayi ke baphumile court bahamba ke as kuhanjwa baze babona into yoba bayalandelwa. As belandelwa ezi moto zize zifuna ingathi ukubaphushela uba mabaphume ziphuma apha endleleni. Waze ke ngoku uwitness A wabenza because nguye ingathi wayengemva wenza bangaphambili awu bayibondoda ingathi saba nengxaki apha siyalandelwa kunemoto ezisilandelayo. As a result ingathi ezi moto zifuna ukuniphushela ecaleni uba ndithini ndizolahleke ndizophuma apha ndiphuma apha ndizolahla into wami ndizophuma kancinci apha endleleni noba bafuna ikomeyelisela into engathi njalo. Okay, hayi ke ubenze awe ke benze awe njalo. Hayi bomamelani ke ngoku it gets interesting. Bafumana i-call e-head office. I-head office ifuna i-update ngokutshona kwakhe uAmanswart. Hayi ke athi omnye hayi andizukwazi ukuphana ngento efana naleyo especially efonini because le case siyayibona inobungozi and sensitive. Ivele ke into engathi bazayaphi e-national bayobaphi i-update. Hayi nyani basukile ke baya e-ofisini bebizwa ngubani ngu-Major General Bashir, something like that. Hayi ke xa bafike barealize uba imani le nto ayikho as formal as we thought or we are expecting it to be informal nje into yakhona. Bafikile baphana nje ngalo update leyo uba yini and then wabenza aware into yoba hey le case i-connected to abantu abakhohlakele kakhulu, one of them being uMswati who's known to be a ruthless person. Kuthiwa wayengabulalwa wayedlala oyiwayi-taxi owner but ivele into yoba but lo mntu esithuswa ngayo okanye esixelelwana ngaye sekatshona lo mntu lowo ngoJanuwari anyway, and which ngoku zinto zaphaa ko-April May noba ke ezi investigations ziqhubeka. Iveze ke loo nto leyo nento yoba phantsi kwento yake yathothwa nguGeneral Masimula mos uke wabalisa into yoba bake bathenjiswa ne-envelope eziyi-3 kwathiwa ikhona for i-investigators, ikhona for i-prosecutor, ikhona na-for o-magistrate. Ivezwa ngubani ke ngoku le nto? Ivezwa yisenior lo General Bashir, nguye oveze le nto eyixelela bani? Eyixelela ezi-junior staff ezi-investigators ezi. Baphuma bebuya naloo nto leyo, baphuma bengekho sure into yoba lo Bashir ukweliphi icala. Ngindlela kabaxelela ngayo ayivezi ncam into yoba wayebaxelela into yoba hey ningavumi ikhona into engathi ngamahimim aso, okanye wayebaxelela eba-ofarish into yoba madoda seyifikile into efana nale. But it gets very interesting because lo Bashir played a vital role. So my videos can't be longer than this. Commissioners, there was also a rim of a Mercedes-Benz that was also found in the Viano. And then when the suspects were asked about it, they said it belonged to the person that we didn't arrest. And then the explanation was that it was going to be used to assist the person that was stabbed in Tribrifir in the Val. Okay, what else did you find? And then we also recovered 15 used cartridges of a rifle that were in a plastic bag, a transparent plastic bag, also in the vehicle. Now, in your statement, you referred to these 15 cartridges as the infamous 15 cartridges. Why do you call it that? Yes, Commissioners, these 15 cartridges were then later going to assist us to link this suspect to the murder scene in Vereeniging or to the firearms that would later be found in the house in the crime scene that is also in Brandy, at a house that I didn't give address of. Okay.